Tus sab laug tom no yog Cuam Lauj nyob Muaj Neeb, tus tso nrau nrog tus nyuj, tus sab tod yog tus nyuj nyob tim Thab Huam los na, seb yuav nrau cas na, khub no khub nyuj txawj ntag na. Ntsia zoo na. Sawv daws txhob pais na. Cov nres xav xwb na, ob tug nyuj no nyuj txawj ntag na, tus sab xis no ib tug nyuj nrau yeej kwv zoo kawg kiag li lawm na. Seb yuav nrau cas na, seb puas caum cas na. Nyuj sib luag zos na, tsuas tus liab no ib nyuag siab zog xwb na. Kwv loo no na. Lom zem tiag tiag na. Raug ib kub kiag sawv tsees li ntag na. Lub tshav no yog nws lub nws tsis lam khiav, ob tug no nyuj koom tshav nyob hauv no na no, thiaj tsis khiav na. Raug tus liab muaj ob kub li na. Lub tshav no yog tus txho lub na, tus txho xub los dua, tus txho nyob ntev dua na, ho tus liab no los tsis ntev no xwb na. Tus liab no thaum nyuj nyob Thab Huam los na, yog tim Thab Huam sab Nab Nguaib tim los na. Dhia raug kiag, raug kiag tus liab. Raug ob peb teg sib liag liag li na. Kwv loo tsis tais thiab. Tej zaum yuav khiav na. Tau zoo siab, tsis tau zoo siab khiav. Kem laiv tus no koj kem laiv mas. Tus liab swb kiag na, twb yog ib tug nyuj thev. Tus no yeej tsis tau zoo siab tais kiag na. Nws yeej ua kawg kiag kom raug lawm na, tiam sis mas nws tus kub luv zog lawm na. Nws yeej ua kom raug tab sis kwv tsis raug na. Tau nqi ib ob kub no los tsuas cas na, lwm zaus mam saib dua na, twb cov nyuj nyiam nrau xwb na cov no. No rau kev lom zem xwb na. Rau sab tom no na, rau qhov no na. Neb qhov no tias no sawv tsees na. Qhov no yeej tsis tau xav khiav kiag na. Npaj siab lwm zaus mam saib dua na. Tus no.